The P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for Так, bárshege assalawma áleykum taǵı da. Al bizler úshinshi hám de tórtinshi oyınlardı baslawǵa, baslaw aldındamız, aǵayinler. Tak. Ve ayqay-shuw bolıp atqan turnir, Qaraqalpaqstan Ligası. Tak, taǵı da. Stream ushıp qaldı, úzilip qaldı, aǵayinler. Sol ushın ǵoy. Sonday jaǵday boldı. Jaqsılap jayǵızıp salıńlar. Úlken oyınlar boladı házir. Bar, bar. Stream óship qaldı, sol ushın da qaytadan qosıp. Tak, bizde komandanıń jaylasıwın taǵı da bir kórip shıǵamız. Al bizler barlıǵın tapsırǵanbız oyınshılarımızǵa. Házirde oyınshı 37, RG, Kings Power, Turan Boys, taǵı da Predator. Bılay Qarekeń bir-birinen top kórdik. Átteń, ya, top altıǵa shekem, top altılıqqa shekem alıp bere alıp. Aramız bolıp qaldı. Ne bolǵanın ózim aytıp beremen, jigitler, sorasańızlar. Kózińizge. Ishinde otırsańızlar. Tem Qarekeń. Top. Toǵızınshı slot, Predator segizinshi slot. Fire ekinshi slot. Fire 11. Z Gamers 12-shi slot, Speed, MKS 13-shi slot. Taǵı da MKS eki, 12-shi slot. 14-shi slot. Taǵı da bes, bir, 15, 16. LN. Что там, LN? Jetinshi slot mınday, úshinshi slot mınday. Graf. Taǵı da slot SKG. LN, новая команда, но молодец. Birewinde kir joq olar. SKG qorqa beredi. LN, joqarıǵa ótiń. LN, LN, LN. BR, красавчик, jigitler, qollap otırıptı olardıń barlıǵı. Так. Каждый matchta, jigitler, hár matchta bizler rezultat shıǵarıp baramız. Qarap otırsańız boladı. Dawısım qalay shıǵıp atqan bolsa, dawıs endi sazlandı, mine. Endi basqasha dawıs. Taza reglament dawısın kórip atırsızlar. Layk basıp qollap-quwatlap otırsańızlar, a tak quwanıp qalamız. Toqtamaymız, до конца, go! Barlıǵı jaylasıp bolındı bizde. Bizde waqıt boldı ǵoy, ya? Hesh qaysı bir-birine qorqıtqan joq, молодец. Taǵı da oyınǵa ketemiz, jigitler. Beska, sila beska. Taǵı da. Tak. Bizden сочный grafikamızdı YouTube kóre almay atırıptı. Natıs berdi. Bárshege, bárshege áwmet, oynap. Oyınlar. Удачи, удачи, bes kópir. Maqtat Qurbanbaev, молодец. Sonda bes kópirdiń qollawshıları красавчик bolıp tur ǵoy, a? Tak. Bárshege áwmet. 17 komanda oyınǵa tolıqlay qatnasıp atqan The Gamers. Keshik ǵana qorqatpadım, bilmeymen sen bar. Tak. Sizge energetik qayda? Atpay qalıptı. 13:37, hár dayımǵıday birinshi sakret. Hámmesi sakirip ketti, jigitler. Ayırımlar ushın eń aqırǵı oyın. Kem Qarekeń men 13:37, 13:37. Erkin menen emes, 13:37 menen qarsılas boladı endi. Taǵı da oyın kóremiz. Kóreyik, kim qay jerge túsken. Kim bar eken? Viso, Alkash, Vizme, Frozen, Beka, Vik. Taǵı da bir jaqta Jakson. Oyınnan kórgen mında bolatın sıyaqlı. Kóreyik, kim bar eken? 13:37 qarsılıǵına qalay qaraydı eken? Predator. MKS qarsılıǵı kóremiz. Bitir, Predator menen Predator qarsılas bolıp tur, jigitler. Jılza. Gadka. Da. Oyın basınan bolıp ketkenge aldınǵı fayt taǵı da kóreyik dep. Predator. Kóremiz. Bálkim, teammatelińizdi. Pikirlerińizdi jazıp ótiń, aǵayinler. Ah, Frozen back with me. Soft. Jaqsı dep boladı ma? Konor nok, Jaksen tárepinen bayqaǵan joq sıyaqlı. Alkash. Bir nok, в общем, bir minus. Oyınshı 37, nok. Так. Kem qarke, oyınshı 37. Predator, taǵı da eskertiw kerek. Predator ekinshi komandasınan oyınnan shıǵarıp jiberdi. Predators, Predators Blackta. Taǵı da Frozen. Kem qarkinde eń aqırǵı oyınshı Visoft Frozen menen. Kem qarken ushın bul birinshisi shıǵar, ya? Eń áwmetsiz ushıras. Kem qarken ushın. Oyınshı 37. Kem qarkendi oyınnan shıǵarıp jiberdi. Mine, oyınshı 37 ushın áwmetli júris. Ózin tiklep ala aldı. Tórt kill. Kem qareke, top 16. RK. Joq shıǵar usı matchta. Bar bolǵanda обязательно túsetin edi RK. Ózi spotına. Noma, Turan Boys, RG, SKG. MKS. MKS, Turan Boys, Nomad. Krev. Так. Taǵı da bul jaqta Kings bar. Red aynalasında jaqsı oynay aladı. Kings bar. Bul kerek. Qareken bul bir jańa ǵana 11-matchta, ya? Yaǵnıy búgingi úshinshi matchta. Qareken bul bir top alıp etti. Házirde LM, Leon Gamingge qarsı. Leon Gaming júdá tómende jaylasqan. Nomad, Turan Boys, Gravity Team, Gravita Team. Kings Power, Pra Kratos. Jaqsı. Kratos komandasınan ayırıldı. Predator oyınshıları. Raven. Murat Esport dem alsa, jigitler. Murat Esport sodan keyin kóresizler oyın. Kings Power. Jaqsı oyın kórsetetin sıyaqlı. Kútemiz Kings Powerdan oyın. Sol ishinen bir oyın kórsetpese, aq, qıyın. Qorqıǵan Kings Power. Taǵı da Kings, Murat Esport. Jetip alıwı múmkin. Múmkin, biraq ol ushın úlken háreket kerek. Taǵı da sizlerge rezultattı tanıstırıp otırayıq. Aǵaylar, mında sizlerge rezultat házir. Áyni demdegi oyın juwmaǵı. 126 test. Ekinshi orındaǵı Raznis 87, 86. Biraq pitesi eken, á? Qońırat Esport úshinshi orında. RG ekinshi orında. Mine, top 2, top 3ler qarsılıq boladı. Bálkim Megik penen Qareken kóterilip keter. Qareken bir házirde top 4ke kóterilip aldı. Top 5likte joq edi. Taǵı da Kings Power, úsh kill, Raven nok. Ayırıladı ma? Oyınshısınan. Brown Boys, Nomad, taǵı da LN, SKG, RG, Fire, MKS, Gref, MKS, aha. 1337, Mat, Turan Boys. Turan Boys penen oyın kóremiz, jigitler. Zona sırtında. Turan Boys top 14 nátiyje. Nomad oyınshılarınan oyınnan shıqtı. Turan Boys qollawshıları. Kórgen bolsańızlar. Taǵı da mına jerde Gravitas Team. MKS oyınshılarına qarsı. Anonim. Back form ba? Back form, anonim. Gravitas top 13 nátiyje. Lobbiǵa jiberildi. MKS oyınshılar tárepinen taǵı da 1337, mına jaqta Predator. Predator Sport, Kings Powerge qarsı. Taǵı da Ilham. Házir, jigitler, Kings Powerden basımına shıdap bere aladı ma Ilham? Oy, kóz aǵardı. Aldında Kings Power xorlap otırıptı. Eń aqırǵı oyınshısı edi. Oyın bar ma taǵı da? Kings Power ushın, biraq eń aqırǵı oyın. Ájel. Aha, elbette, tórt kill Kings Power. Predator oyında shıǵardı. Alda oyındı dawam ettirip atırıptı tolıǵı menen. Kapitanı Ájel basshılıǵında Kings Power chempion bolıwǵa jaqın. Tak. Taǵı da SKG, 37. Fire. MKS. Nomad. Al, jigitler, top 2-de baratqan Real Gaming házir oyında. Al, top 3-te baratqan Murat Esport keyingi oyında. Royal Gaming, kóremiz. Royal Gaming qanday nátiyje kórsetse, sodan bir qádem joqarıda nátiyje kórsetiw kerek. Minimum bir qádem joqarıda Murat Esport. Ol keyingi oyında oynaydı Murat Esport. Taǵı da Nomad atıldı. Nomad atıldı. Komanda kapitanı. MKS komandası oyınshılarına qarsı. Ha. Taǵı da. Xandı, al taǵı da. Mika nok. Eki kill qoyadı Mika. Taǵı da Pumba eki. Tórt kill jámi. Ну, Хан. Да. Tak, bizde jaqın komanda joq. Lukas basıp aldı. Nomad. Tórt kill menen, ya? Al, MKS komandası da. Ekinshi komandası altı kill házirde oyında. Taǵı da basqa jańalıqlar. SKG oyında, 1337, Royal Gaming, Hurricane Global oyında. Nomad, BSK, MKS. Fire. Eba, sonsha oq bar, ya. Fire, Fire. Family Boy qasına Kings Power oyınshılar jetip keldi. Fire Family Boy. Hesh qaysı matchta Fire Family Boy. Qarsılas kelip atır hár matchta, но hesh qaysısında da shıdap bere alıp atqan joq Fire Family Boy Kings Power basımına. Al, taǵı da oyın. Eki komanda qarsılıq ortasında kóremiz. 11 komanda, 35 oyınshı. Kórsetemiz. Parıshka. SKG Axmels, Kara degen oyınshısı. Ne isteydi? Kings Power basadı ma? Qaraqalpaq, Jex, Raven, Maksqa basım qıladı ma? Jaqsı. Sol jarılıwına jaqın qalıp edi. Bergenshe Raven, shaqırǵansha Maks qasına. Maks nok. Taǵı da. Fire Family Boy minusqa ushırawda Kings Powerden. Riki Mark, Slasher. Info bar ma Kings Powerda? Kóreyik taǵı da basqa komandalarımızda. Oyında 11 komanda hám ol quramındaǵı 33 oyınshı. Gaz. Tariyxıy bir. Royal Gamingge qarsı. Tazeke, Royal G oyınshıları. Noqlıda. Tazeke. Tórt kill. Aha. Tariyxıy top tórtte. Top ushın. Házirdegi top ekide oyındı. Oyınshılar shıǵarıp jiberdi. Mine, sensaciya. Qarekeń bir ózlerin qolǵa alıp atqan sıyaqlı. Qazeke, Kanat, Qazanbas. Qarekeń bir. Bul ózimizdiń oyınshılar, Qarekeń balaları barlıǵı da. Ketip otırayıq. Jeti kill. Royal Gamingdi. Royal Gaming. Yaǵnıy, házirde kóremiz. Qarekeń bir topqa, top úshlikke kire aladı ma? Dálshe PTS jıynay alsa, PTS jaqsı ala alsa, ol úshke kiriw itimallıǵı bar, shamalı. Sebebi top úshtegi komandanı, top ekidegi komandanı shıǵarıp tasladı oyınnan. Taǵı da top úshte bir PTS parkı menen oynaytın komanda bul Qońırat Esport keyingi oyında. Royal Gamingde endi basqa shans joq. Taǵı da top úshte kútedi. Bir túrli eken, sonsha jaqsı oynap. Royal Gaming top bolıp atırsa. Qarekeń bir ózine waqtında berip alıp atqan sıyaqlı. Ele de oyın toǵız komanda ortasında júredi. MKS Jasik. Kings Power. MKS komandası. Kings Powerge qarsı oyın kórsetedi. Ájel nok. Makaka, MKS. Klon. Nok jaǵdayında. Úsh kill. Ey, Kings Power taǵı da PTS alıp ilgerilep ketiwde. Qanshama killlar, á? Jeti kill Kings Power. Jaqsı. SKG oyınshısı da bar, MKStan Jasik. Kapitan bolsa kerek, MKS. Kóreyik qáne. Raven. A, Jasikten. DBS quralı menen. O, Kings Powerden. Minus kórdik birden oyınshısı. Raven, taǵı da Klon. Taǵı da Vinsmok. Sonday. Makaka. 10 kill. Segiz komanda, 18 oyınshı. Задержка barshılıq, jigitler. 5 minut задержка. Qarekeń bir. Fire. Gaz, Nomad. Yaroslak. A, Ars, что ли? Ars, eba. Костюм. Bir túrli shıǵar, eki kostyumnan oqıp alsań. Taǵı da Aeros alsa. Qay jaqlarda bolıp ketken palwan. Assalawma áleykum bolıp atır ǵoy. Ay, ǵoy. Qalpaq. Birinshi 37 qarsısına bardı. 5 kill. 10 kill. Kings Power. Kings Powerdıń top kóremiz ba? Fraza. KKHJ. Nomad. Nomad jetip keldi. MKS qarsısına. Palwan. Taǵı da Eros. Nomad. Lobbiǵa jiberdi. Top 7 nátiyje. Komandalarımız azayıp barıwda áste aqırın. Okey. X Power. MKS. Sonıń sırtında minus bolatuǵın uqsaydı. Qarekeń baxtına. Toqtadı usı jerde. Granat. Qazekeń nok. MKS kan. Sırtında Power. Zona menen oynawda. Ájer. Basshı jan kúydiretin waqıt. Demde. Tumba. Sa, oradan birinshi 37. Fire Family Boy, Slasher, Lekin Maro. Qarekeń bir taǵı da top 1 alsa, ashıq qızıq boladı. Qaraqalpaqtan Ájer. Bul jerden shıǵıp kete alatuǵın shıǵar. Kóremiz. Qanattıń jaylasıwına basqa komanda xabar bar ma eken? Fire Family bılay sabırlıq penen kútip alatın sıyaqlı. Qáne, Kumba minus. Kings Power tárepinen. Jaqsı, tartılıp aldı. Qızekeń, Qádekeń Gopar. 13:37. Kings Powerdi lobbiǵa jiberdi. Oyınshısı Frozen. Kings Powerdi. Kings Powerge endi aqırında ózin kórsetti. 3-ke 2 jaǵday. Qárekeń Gopar. Ulıwma kesh ótken kúni ózin kórsete almaǵan Qárekeń Gopar házirde ózlerin jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp aldı. Taǵı da eskertiw kerek, по приколу, kesh ótken kúngi RJ qátesin tákirarlamasa. Qárekeń Gopar. Qátesiz top 1 taǵı da Qárekeń Gopar komandasınan. Eva. Красавчик. Qárekeń Gopar. Slo, Qárekeń Gopar komandasınan top 1. Kings Power. Kings Power. Minus bolıp qaldı 13:37-den. Frozennan jaqsı oyın kórdik. Красавчик. Zambas, Kanat, Qárekeń, Aza. Men almay qoyayın, Zambas házir de jaqsı oyın kórsetti. Ol ózimizdiń Qárekeń balaları, jigitler, barlıǵı Qaraqalpaqstan balaları. 13 kill. Qárekeń Gopar. Jáne top 1. Aldınǵı da strimdi alıp bere alǵan joq edik. Házir de Quday qálese, ózi bolmasa, taǵı da usı matchtı sizlerge strim tolıǵınan alıp barıladı usı jerde. Aza. Qárekeń. Jámi 13 kill menen Qárekeń Gopar komandasınan top 1. Fire Family Boy 0 kill. Top 2. 13:37. Frozenniń arqasında top 3, 6 kill. Kings Powerdi oynap shıǵarıp. Frozen 7 kill da. 7 kill, 3:37. Kings Power 12 kill. Top 4. Chempion shıǵar aldınnan, ya, jigitler. Uxlap qoyamız ba? Kings Power. Top 4, 12 kill. Top 5-te Nomad. 4 kill. Top 5. Top 6-da MPS. Ekinshi komandası. 9 kill. Top 6-da MPS 9 kill. Nomad. Ekinshi komandası 3 kill. Top 7. 0 kill menen SKJ top 8. Predator. Ótken. Ya, Pakistan 60-shı jigitler. Basqa igrok kirip ketken. MPS 1 kill, top 9. Taǵı da PSK, Bes kópir, 1 kill, top 10. RJ Real Gaming 1 kill, top 11. Atya 1 kill bar eken. Predator. Black. Predator ózi. Predator Esport 4 kill, top 12. Gref 0 kill, top 13. Turan Boys 1 kill, top 14. LN Leon Gaming 0 kill, top 15. Temparike 2 kill, top 16. Predator Black 0 kill, top 17. Óziniń Predatorsınan minusqa shıǵıp ketti. Sınǵa alıp aytıw kerek, álbette. Aza, Donbass, Qanat, Azeke. Kórip tursızlar, aǵayinler. 13 kill Qarekeńnen. Qarekeń Bóbirden. Eń aqırǵı oyın bolsa kerek, ya, Qarekeń Bóbir. 13 kill. Jaqsı. Top bir kórdik. Красавчик. Taǵı da jaqın arada juwırıp penen taǵı da eń aqırǵı oyınǵa kiremiz. Ayırımlar ushın oyın bar, tolıǵı menen tawsıldı. Al Murat Esport taǵı da oyın bir shansı bar sizler ushın info. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put your flag on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Hey, I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You gon' know my name. You can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this. Yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You gon' know my name. You can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this. Yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'm my own, yeah. Hey, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion, yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Bet my dues, can't lose, I'ma own ya. Hey, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Hey, I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion, yeah. Surpassed all rivals. Be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. Yeah. Champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the Так, jigitler, taǵı da sizlerge oyın rezultatın kórsetsem. Kórsetkim kelip otırıptı. Чётко. Top neshe eken bilmeymen, top nesheden? Qanshadan qanshaǵa Короче, qaray, kimge birden komanda topqa kóterilip ketti. Top. Я шок, в общем, jigitler. Kútińler. Rezultat kórseńiz sizlerge, ya? Rezultat, rezultat, rezultat. Mınaw aqırǵı oyın nátiyjesi. Ózi ID parol berip qoyǵanbız, jigitler. Taǵı da keyin oynap kete beremiz. Mınday. Házirde Kings Power 142, уже chempionlıqtı naq etip atqan Kings Power. Kóremiz, ele de rezultat bolıp ketetuǵının. Qaray, kim 91 PTS penen ekinshi orın kóterip aldı. Royal Gamingde oyın joq. Kóremiz, 2 PTS aralıq. Murat Esport top tórtte, olarda bir oyın bar. Qaray, kimde birde hám oyın tawsılǵan. Ulıwma top 1, top 2, top 3 orın iyelegen komandalarda oyınlar qosılǵan, jigitler. Bizde aqırǵı oyın. Tak, bizde Multisport, FBR, taǵı da Fire Family, Media. Bar eken. Predator. Fire Family Boy. The Gamers, taǵı da. DSK. Map, Real, SKG. Tak, bizden jigitler komandanıń jaylasıwın kórseńiz boladı. Bunda Jem bar eken. Qashtı deyip pe, ne isteyik? Duo solo bolmaydı. Zone. Location. LN. Kirmedi. Taǵı da. Tak, bárshesine áwmet. Tipa bola ma? Tipa boladı. Boladı, jigitler, aqırǵı oyın ǵoy. Tak. Tam, tam, tam. Tam. Чё там, baslaymız? Basladık qoy. Raxmet. Tak. Sheshiwshi oyın. Top 2, top 3, top 4 anıqlastıramız. Házirde Royal Gaming top 3-te. Al tórtinshi orında 2 ptes raznicası menen, parqı menen Qońırat Esport. Top 2-de Hurricane. Barlıǵı Qońırat Esporttıń oyınına baylanıslı turıptı. Top 2, top 3, top 4. Qońırat Kings Power chempion. Qızıqlı oyın turıptı, jigitler. Aytıw qıyın, ya? Aldın aytıw qáte. Baqırma. Jaqsı. Beskópir sila. Beskópir uta ma, utılmay ma, qızıǵı emes eken, jigitler. Utılıp atpa, utılıp atpa, joq pa. Birlik bar eken, главное, ya? Молодец. Beskópir. Qalınkól. Komandalar jaylasıwları. Qońırat Esportta ne jaǵday boladı eken, jigitler? Top 1-ge shans joq qoydı. Top 2, top 3, top 4. Kútilgen zatlar bolıp atqan joq. Tez aylanıp ketti ǵoy. Ortada Qarekeń B bar. Kúresip ketti. Qońırat Esport. Qarsılası Zver házirde. Lokap. Taǵı da Everest. Delpa, Ceza. 69, Everest. Tórt komanda, 52 oyınshı. Taǵı da. Ay, degen oyın boldı. Eros! Zver komandasınan. Bul jerde bir neshe komanda. Bir ǵana qáte, Murat Esport taǵıdan sheship, soń Murat Esport 0-5 jasaw kerek. Price 5 yaki kill 5 alǵan. Taǵı da basqa jaqta. Bul jerde 69. Taǵı da. Mat. Zver. Ceza. Eros penen Ceza jaqsı tandem. Пока. Barlıǵı Murat Esporttıń oyınına baylanıslı tur ǵoy, ya. Jaqsı rezultatlar. Al qalǵan komandalar da óziniń dárejesin kóteriw ushın. Ya, ERK. Da oyın kórip, CMKS komandasına qarsı. Ulakap bir ózi. Basqa komandalardan, yaǵnıy Murat Esporttıń, Nomadtıń ayaǵına balta urıwı múmkin. Nomad ta top 5-te júrip edi búgin. Túsip ketti. Ceza. Murat Esport. Content maker. Chotan. Eba. Тише, тишина. Emes, tım-tırıs. Bizde tım-tırıs. Oyınnıń qanshelli basım ekenin kórip atırsızlar, jigitler. Nomad, Era, Palwan. В общем, ekinshi komandasına qarsı túsip qaldı. Palwan, Delpandı knock qıldı. Bul kerek pe edi házir? Murat Esportta sırǵatılıs boladı ma? Era. Ceza. S9, Eros. Murat Esportta eki knock. S9, Delpan. Yaqshı, Ceza. Arpurt tez. Zárúr. Úsh kill Cezada. Házirde 3-5. Naq degeni. Komandasların turǵızıwda. Nomad. Ceza, Ceza. Bári saǵan baylanıslı. Top 3 naq, ya. Murat Esport házirde top 4-te edi. 86, 89 5 boldı ma? Jigitler. Da. Zverden mısh sorı, ol da minus pa? Murat Esport júrisin dawam ettiredi. Úsh kill. Taǵı da házirde top 3 naq, 91-5 penen Háreken B1 komandası edi. Bular da intizarlıq penen qarap. Yaǵnıy, Murat Esporttan. Iya, endi doslar retinde jigitler qáne kóredi. Murat Esporttıń úmitsizligin kútip atırǵan bolsa, hayran qalmaymız. Kratos. Gaz. Nomad. Taǵı da MKS joqarıda baqlap barıwda. Beska, top beska. Beska. Nomad. Eshkim Predator. Predator Esport, Nomad. Atilla Nok, komanda kapitanı. Sol kerek pe edi házir? Pensel. Baxa. Shaka. Shatan, e? Kratos. Kings Power. Chempion, jigitler. Waqtınan burın. Pensel, shaytan, Baxa, Kratos. Mika, Malay, Pumba. Atilla. Minus. Malay, Mika, Pumba. Joq, qaytara aldı ma Predator? CS Sports ushın. MG, Megi kim? Búgingi oyında ózin joytıp alǵan Megi kim? Kóremiz. Mika. Mika nok. Ol jaqtan Malay. Taǵı da Pumba. Yaqshı, Predator. Shaytan. Yaqshı. Taǵı da. Taǵı da nok bar, ya, Predatorda. Yaqshı, qabıllap aldı ózine nok. Predator, Kratos тоже nok. Malay. Baxa. Eki oyınshı qarsılasın kóretin uqsaymız. Baxa. Komandalasın turǵızıp aladı ma? Tak, háreket bar. Malay. Komandası ushın jasaw kerek. 11 komanda, 36 oyınshı. Jigitler, kompanı qansha jıynatqan? Biraz summa ketti, men bólek jıynattım, birden jıynamadım. Oy. Taǵı da eń kúshli kompyuter alıw shárt emes. Onı qalay paydalanıwıńızǵa baylanıslı, jigitler. Ózimdi maqtap otırǵan joqpan. Basımnan ótken zat. Kratos, Marko da. MKS, MKS. Sanki da. Rikimaru, Slasher, Max. Böyle. Gaz. Taǵı da. Fire. Házir тоже fight. MKS penen. Slasher. Rikimaru. Max. Oy. Jasik. Yaqshı. Nok. Top 11 ma? MKS. Fire Family Boy tárepinen. Marko. Birge bir jaǵday. Komandası ushın. San kóteretin oyınshılar. MKS, yaǵnıy oyınshısı Marko. Hám de Nomad, birinshi komandası ushın kúydiretin, oynap beretin Malay. Murat Sport RKǵa, Ceza ózin kórsetip atır RKǵa qarsı. RKǵa. Bir túsinip, bir túsinbey qalıppın, jigitler. RKnıń oyının sezine alatın edim, basqa komandanı sezine almasam da. Qalay oynay almay atır RK. Óz ústinde islemey atır. Ele komandalar kúsheyip ketken ba? Taǵı da bir-birin tappay júrgen. MKS. Hám de Nomad. Taǵı da eskertip óteyin, Nomad atınan da belgili, Qazaqstan. Taǵı da olardı ózimiz mirát etip atırmız. Taǵı da oyın qaldırmay, qaldırmay ulıwma oyın bizge qatnasqanı ushın, kórsetkeni ushın. Taǵı da raxmet, Nomad ushın. Chetke, sıylasıq, qarapayım. Zor komanda. Sharshappiz ǵoy da. Tilim, sózimiz sózimizge baspay atır. Murat Espar top 2-ge kóterildi me? Murat Esport, ERK. Chetke oyın, tınıq oyın kórsetti bizge házirde. ERK Aynazar nok. Eba. Atıspasańız, atıspań, biz basqa jaqtı kórsetemiz. Kúyip ketesiń ǵoy. ERK lobbiǵa ketken, jigitler, eki kill. Delta minus. Sezada bes kill. RS 6. Yaǵnıy 86-dan 6 tez уже. Naq. Yaǵnıy top 2 Qaraqalpaqstan Ligasında. Top 3 Qarekeń Bóbar. Top 4 RG. Ele toǵız komanda, úsh oyınshı bar. Kóremiz, aqırı nemen tawsıladı. PBR. Taǵı da PSK, MG, Fire. Ay, házirdegi rezultattı tanıstırıp óteyin, jaslarǵa. Mına áyni demdegi rezultat. MG 62, Nomad 62. Bunda da oyında, ya, altı, jeti, top 5-ke sulıw bolıp kiriwdi qálep atırıptı kópshilik komandalar. Top 1 naq, top 2 de naq, top 3 te naq, top 4 te тоже naq. Sebebi Kings Power, Royal Gaming, Qareke, yaǵnıy bir gruppada túsip qalǵan komandalar. Házirde top 3. Táǵdirin sheship atqan Murat Esport oyında. Top 2-ge kóterip aldıq Murat Esport 5 plyus parqı menen. Taǵı da Fire Family Boy 63 plyus top 5. Aha. 62, 62, á, jigitler, rezultat qalay? Bılay. Taǵı da bir oyın nátiyjesi házir sheshedi. MG, Fire Family Boy. RF, MKS, Murat Esport. Qaysı fayttı alıp beremiz, jigitler? MG, Murat Esport. Unicorn qasında. Unicorn barın bilmeydi. Beka! Grab. Házir DA 69 hám DA Ceza qaldı. Tak. Aha, Unicorn. Murat Esport, kapitan Everest oyınnan shıǵarıp jiberdi. Minustı, segiz komanda boyınsha. Taǵı da 69 hám de Ceza. Taǵı da TS arqalı kóterip alıwǵa. Top 2. Qaraqalpaqstan úlken ligasında ekinshi orında bekkemlep aladı. MG. Fayt baslanbadı ma? MG, Fire Family Boy. Qızıq bolayın dep atır taǵı da mına jaqta. Birge. MG. Sega. Kusha, Fire Family hám de Megik Team qarsılıǵı. Kusha, Kusha, Shelby. Что там? Fayt jaqınlarda bolmaytın sıyaqlı, но háreketlenedi. Álbette, bul jerde asıǵıs bolǵan komanda. Asıǵıs bolmasań, sonda óleseń. Asıǵıs bolsań, qarsılas komandadan óleseń degen jer ǵoy bul. Tómende turıp, taǵı da mına jaqta Unique bar, Grey ushın oynap otırıptı. Fire Family Boy. Unicorn. Jaqsı. Nok. Okey, ayt. Komandalası. Niro. Úsh kill, Fire Family. Murat Esport tayarlıq penen minus, что ли? Murat Esport minus, altı kill. Top eki, naq. 92 kútesiz ba ele 93 pa? Qalay eken? Inshallah. Where? Banda, Baxa, Jahan. MKS ushın oynaydı. Aslan, eń aqırǵı oyınshısı, Fobiar mashina. Yaǵnıy Fobiardan Gravitas Team oyınnan shıqtı. Top jeti nátiyje, yaǵnıy lobbiǵa ketti. Fire Rangers. Ukiyas, top altı. Nomad. Fire Family. Nomad, jaqsı. Fire Rangers. Marko. MKS ushın taǵı da top oynaydı. Mege Kino, Wall. Top, top, kim eken? Beslikte. Bul komandalar qaladı dep sóytip oylap túsimizge kirgen joq. Buamash tárepinen Muxa nok, yaǵnıy Fire Bloom Rangers kapitanı. Taǵı da nok. A, juwap bandadan. Yan aǵa. Движение ǵoy, a? Niruden taǵı da bar. OBR. Gas. Fire Family. MG, Nomad. MKS ushın. Taǵı da Marko. Taǵı da Maloy. Nomad. Top 5. FBR. Zvezda azayıwda. 11-den taǵı nok kórip atırmız. FBR nege nok bolıp atırmız? Marko. В общем, шустрый bala eken. Baxa nok. MKS ushın Marko. Cha. Mash. Top úshlik, MKS, Fire Family hám de Magic Team. Yes, Fire Family, Magic Team, MG, MKS, Fire. Eń aqırǵı oyın, 12-oyın sizler kórip atqan. Al basqa komandalar ushın eń aqırǵı toǵızınshı oyın. Bılay tártiplestirilgen, tablica berilgen komandalarımız qolına. Jemp. Taǵı da Шустрый Marko. Hámmesine kúlip qoydım. Taǵı da Marko, MKS ushın. Шустрый eken, ushın. MKS. Top eki naqt. MJ hám de MKS. Birge bir jaǵday. Marko ózi jaqsı jaǵday shıǵarıp aldı. Fire Family dan top kútkeli bar ma edi? Átteń. Markonıń шустрыйshılıǵı esabına. Короче, Marko Fire Familydiń ájeli bolıp tur ǵoy. Aldınǵı oyında da Fire Family bu oyınnıń ayaǵınan shawǵan edi. Házirde Fire Familydiń ózi. Aldınǵı Fire Family bar. Házir Fire Familydi oyınnan shıǵarıp jiberdi. Eki oyınshısına. Oyın gezinde. Marko. Qapıǵında top eki naqt degeni. Birge bir jaǵday. Tawdıń ortasında jasarmız. Birge bir. Hop, alıp gazińdi bereseń. Qarsılas komandanıń, hop, alıp qarsılas komandanıń gazin bereseń. Ya bolmasa komandaslarıńnan utılıp qalsań, gazińdi alasań. Qaysısı jaqsı? Marko, top один. MKS. Красавчик. Mine, sabır. Qayda asıǵasıń dep. MKS ushın. Top bir. 11 kill. 11 kill sanı top bir alıp berip otırǵan Marko. Jaqsı. Красавчик. MKS top oynay alaman dep kútip ketti, jigitler. В общем, eń aqırında sensaciya solay boladı. Qaraqalpaqstan úlken ligası tawsıldı. Taǵı da rezultatlardı házir jiberemiz. Major, Vinsmok, Marko, Jasik. 11 kill. Marko 11 kill komandası. Birew zıyan kúydirgen sıyaqlı. Top 1. Dake, Kusha, Wolf, Shelby, Megikem, 5 kill. Top 2. Top 1 bolıw shansı bar edi. Nilo, Bomaj, Mutyanov, Kena. Top 3, 6 kill. Fire Family. FBR, Fire Plum Rangers, 7 kill. Top 4, Nomad, Maloy, Atilla, Mika, Pumba. Nomad komandası 3 kill menen. Top 5, MKS, Jahan, Anonim, Han, Pak, Form. MKS ekinshi komandası 0 kill. Top 6, Gref, Gravitas Team, 1 kill. Top 7, Murat Esport, 6 kill. Top 8, Fire Family Boy, 5 kill. Top 9, RK, 2 kill. Top 10, 2 kill. Top 10, taǵı da Baxa, Kratos, Shaytan, Pencil, Predator, 2 kill. Top 11, Peska, Beskópir, 0 kill. Top 12, Nomad, Era, Eros, Palwan, Nomad ekinshi komandası, 1 kill. Top 13, Zver, 0 kill. Top 14, MKS, 11 kill. Top 1. MKS, 11 kill, top 1. Taǵı da, jigitler, rezultatlardı kórseteyin desek, bul aqırǵı 11 kartanıń juwmaǵı, 12-kartanıń juwmaǵı, yaǵnıy jámi rezultat házir usınıladı sizge. Kútińler. Usınıń menen qosıldı, jigitler. Ya. Rezultattı házir usınamız. Álbette. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Bet my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up. Be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up. Tak. Jigitler, taǵı da bizde juwmaqlar kóremiz. Murat Esporttan intervyu alayıq pa? Qalay jetistińiz? Eywa. Tak. Е, чё там? Чё там? Al, jigit, biz Yumpitta. Ritme epledik pe, áytewir? Epledińiz. Qalay jetistińler bul nátiyjege? Oy, бля. Jılap oynaǵan joqsız, ya? E, бля, nok bolmań dep. Iya, ol. Вообще, ana jerde ne bolıp ketetin nárse. Ana jerde ólip ketken edi, qorayat. Strim taslap taǵı da ayttı. Yaq, ana nomadlar nege ruin etip atır bizlerdi? Qalay ruin? Bilmeytin shıǵar. Anday ne zat joq shıǵar, spot. Spot saylamaǵan shıǵar. Ya, onı bilmeymen, ol jaqtan. Aw, eki kúnnen beri túsip atıpsız ǵoy jerge. Ulıwma túspegen, búgin aqırında tústiripti. Eki kúnniń ishinde tek bir márte ZV tústi, bolǵan. Ol adam joq jiberdik. Strimdasań ba, Reyd ba? Strimdaman. Aytıń qáne. Nomadlarǵa aytıp qoyayın, endigide jaqsılap tayarlandırıw etiń, yaqshı ma? Ya, ózim mirát etip shaqırıp atqan Qazaqstannan eki komandası menen kelip, úshewi menen kele jatır. Altı, bes komanda menen praktika oynaytın bala, ózim shaqırdım. Biz Shaqırǵanda endi. Oyın dawamındaǵı sóz emes ǵoy. Endi ol aytıp atqan zat. Ayta ber. Tússeńiz, yaq, túsetin bolsa deymen de, bastan baslap túsiw kerek ta, usı jerge. Bunda taǵı da aytayın. Taǵı mınanday zatlar bar. Ájeldiń lishkasına ótip, mınanday, mınanday dep, lishka jazıp qoyar bar. Kótere almay. Ol просто oyın bul. Ol oyın. Ne isteysizler oǵan, esine tapıp sóylep kelgende? Oyın mınaw просто. Bize bolmay onday birewge jazbayız. Yaq, onday neler bar da, sizler emes. Onday bir arańızda, sizler de bilmey qaladı даже. Bizler. Sizler de bilmey qalasızlar, arańızda birewge jazıp qoyadı. Oyınshaǵa sheshildi. Onıń ushın komanda oyınshaǵan gezde hám biliw kerek ta. Sáke, óshire ǵoy, sende me, Sáke? Sáke de. Neni? Tıqırlap atır. Mısal ushın, bizlerde hám oyın shıqqan joq eki kúnnen beri. Ulıwma oynaǵan da bolmadıq. Hurricane B1 komandasına, в общем, raxmet aytıw kerek. Чёткий, в общем. Hurricane B1-di hesh kim oylaǵan joq. Ózleri de oylaǵan joq даже. Billa ustaǵan ekenseń, biraq. Rezultat ketti. Jiberip pa? Ping. Jiberdim. Tak, taǵı da strimǵa kórsetemen. Birazın ayaqta tuwrılap keleyin. Champion King Score 3 kún tabın boldı. Tek neshe? 92 pitesiz ba? 93 pitesiz, ya? Ana jerde place pitesi bar ǵoy birew. 91 pitesi penen anaw. Kobr. RJ. RJ ortada, RJ. Qalay da, tolıǵınsha anıq edi RJ da. No, berip qoydı. Oyın ǵoy bul. Awa. Ne isteysizler endi? Oyın bul. RJden ol. Men ushın RJ endi top 3 alıwdıń ózi sensaciya. Top 4 pa, neshe? В общем. Top 4 bolıp qaldı olar. Neshe? Bar, ekran, tórt, bári anıq. Taǵı da qalay tostayman? Endi mına saqlanıp ketip. Bunda strimdi kórsem. Yaq, strimdi kórsem, toqtap qalmay. Tórt. Yaǵnıy, tórtinshi oyın. Mine, Kings Power. Kings Power, Murat Sport, Hurricane B1. Magic Team. Top 3. Oral Gaming. Da. 97 kill, á? 97. Eba, killdiń ózi 97 Kings Powerdan. Blast 45. В общем, toǵız oyın boldı. Top beslik konkretno eki márte top birdi alıp shıqqan eken. Megi 73,5. Nomads, Fire Family Boy, 68, 68. Killda, place'da birdey. No, mınada Fire Familyde top bir bar eken. Mers ta bar eken ǵoy, á? Budan keyin. Qoydı, neshe oyın boldı? 5, 2, 10, 12 oyın. Durıs ǵoy, áne, Mers. Bári jaqsı bilgen. MKS. Top toǵızda. Qáte joq shıǵar, men oylayman sonda. Chempion, Kings Power. Ońlasın. Eba. I'll be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Fight for what we believe in. That's what champions are made of. I am the champion. I'll be the last one standing, two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over. I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, they're gonna say that I did it for the glory. But don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All them old records I'm breaking. All you people watching on the TV, you go ahead and put your bets on me. Yeah. I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion. Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, 'cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles. Carry.